Gystadlu'n frwd yn yr adran foch cwta cwningod. Ydy Mari Lois. Bore da, Mari, ti'n iawn? Ydw. Pwy sy'n gen ti fan hyn? Sgynno fo enw? Oes, ti'n mynd cofio enw fo? Neu gen ti sawl mochyn cwta yma? Sawl un sy'n gen ti yma heddiw? 7. Gen ti 7 mochyn cwta yma heddiw? A unrhyw beth arall? 2 cwningen. Gen ti 2 gwningen? Mae'n di oed i, Mari? 7. Dim ond 7 oed, wyt ti'n brysur iawn yn cadw'r moch cwta yma. Di'n waith caled. Wyt ti'n gael help gen dad weithiau? Mae dad fan hyn wrth ochr di. Kevin, bore da. Bore da, chi'n iawn? Iawn, diolch yn fawr. Mae gennych chi ddwrnod prysur o'ch blaen. O, smith o prysur eddi i. Mari sy'n neud y gwaith caled, ydych chi'n cymryd y clod falle? Fi sy'n streifo lan a cario ni mwyn o'r car na gyd. O, sioffyr ydych chi? Ie, sioffyr i fi, ie. Be mae'n gymryd te efo'r moch gwta yma? Oes na rhywbeth... Sut mae'n breidio'r mochyn gwta perffaith te? O, sa'n siŵr. Cwestiwn mawr. Odi, digon o bwyd, digon o moldod a cadw nhw lan. Oes na waith bridio a cael yr un perffaith neu sa'n dipyn o lwc? Tipyn o lwc yw e gyda ni. Ni wedi bridio ambell un o'r sydd gyda ni heddi yn y fe yn prynu ni mewn i ni'n neud am fwyaf wedyn. A da chi wedi gweld y gystadleuaeth yma. Na i ofyn i Mari falle. Mari, da chi'n mynd i ennill heddiw? Ateb cywir. Pob lwc, Mari. Diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch yn fawr. Di hwnna'n cnoi? Iawn te. Diolch yn fawr. Diolch, Kevin. Lyfli, diolch.